comportement lourd ça. Pipi! Attends chérie, pousse-toi. Ça va? Ça va. Oui, on dit pas. Aïe, Mobo, tu me réponds pas là. Tu as mal dormi ou bien? C'est ici que tu as fait beaucoup de cauchemars. Depuis moi-même, je demande, il ne veut pas me dire. S'il fait des cauchemars, il n'a qu'à dire on va donner médicaments des femmes Mani là, ça va le mettre Dieu, il va bien dormir. Ah, avec Pirigeois, c'est réglé. Ah, Mobo, réponds-nous quand même. C'est pas ta soeur qui ronfle toute la nuit ici, elle laisse même pas les gens dormir. Vous là même vous êtes bizarre dans votre famille là. Sacrilège, moi ronflé. Quand tu me regardes, là, je ressemble à quelqu'un qui ronfle la nuit. Tu me prends pour ton dinosaure, bien ton rhinocéros. Je ne te permets pas. Depuis que chez nous là-bas, on ronfle. On a été très bien éduqués. Vous là même vous dites quoi même? Hein? Elle est là, elle ronfle, on dirait porte toute la nuit. Toi tu es là, tu la défends, je ne te permets pas. Tu as besoin de me permettre. À cause de ton petit riz, je mange dans la maison si tu ne mets pas quoi. Si tu me lèves tout de suite, je prends ma soeur et puis on s'en va. Où est ma soeur? Tu veux partir, faut partir. Regardez. André, bonjour. Ah, bien sûr. On dit que ton visage est gâté comme ça. C'est pas le bon. À cause de son petit riz, moi je mange dans la maison, c'est va traiter ma soeur de ronfleuse. Attends, il a osé. Tu ris là pourquoi? Si on te traite de ronfleuse, ça va te faire plaisir. Hein? Relation là, je suis dedans comme ça fait des siècles. Toi, pas de relation. Et puis, Mais en tout cas, c'est bien sûr, il a raison. Comme tu es ici, tu as mangé son riz là. C'est normal qu'il va te parler comme ça. Mais c'est ça. C'est parce que je suis ici qui fait ça. Je vais partir avec ma soeur, on voit ce qu'il va faire. il faut me laisser tranquille. Je suis dans mon foyer. Donc tu vas pas me suivre. Oui, pardon. À cause des petits amusements là, tu vas venir gâter mon foyer. Pardon. Bien sûr, moi, si je vais vous présenter ma chérie, quand vous allez gâter vos visages là, moi, je m'en vais, chérie, allons. Allons. On continue de manger des blancs là. Continue de manger sur manger. Chérie, allons. Voilà, quand on te dit que tu ronfles. Je ne ronfle pas, arrête de me dire, je suis en plein dimanche. Tu ronfles, on dirait porte. Pardon, là, moi je ne ronfle pas. Le dimanche, comme ça, tu vas venir mentir sur les choses. Regarde, pas chercher ma bouche maintenant. Pardon, faut me laisser. Regarde, ça c'est qui? Non, mon visage, non. Ça là, c'est qui? Tu parles plus. Ça c'est un montage que tu as fait. Mais ça, c'est un montage. Regarde. Faut pas écouter, moi, si tu sais que c'est un montage. Moi aussi, on peut pas faire des choses comme ça. Ça là, c'est qui? Alors c'est vrai, hein. C'est toi. Hein. Il a insulté le monsieur là, cadeau. Voilà, c'est comme ça que vous faites dans la maison là. À cause de toi, tu as failli ne plus manger riz ici. Hein. Là, tu fais tes papatos quoi. Voilà, elle aussi, skinny. Je vais vous m'énerver au sol.